Nyob zoo nej sawv daws nyob phab ntsa ko, ntawm no kuv lub npe hu li Amy, kuv yuav los tham txog anime pob skincare. Ntawm no nws lub npe hu li hais tias Anime Derma Real Cica no no, ok. Pob tshuaj no lawv siv tshwm sim los pab rau cov tib neeg es lawv phiv phiv tshuaj no, ok. Ntawm pob tshuaj no ces lawv siv tus tshuaj es no Cica los yog lawv siv tus tshuaj lawv muab hu tau hais tias Centella Asiatica no yom, lawv siv tus tshuaj ntawd los ua no, ok. Ces tus tshuaj ntawd ces cov tshuaj muaj nyob rau hauv lawv muaj rau tus tshuaj nyob rau hauv ntawm no, ok. Tab sis tag nrho cov rau tus tshuaj no ces nws yeej muaj es Centella rau hauv na yom. Lawv siv tus tshuaj hu li Centella Calming Complex, lawv siv tus thiab Centella Peptide, Centella Ceramide, thiab lawv siv tus Cytocorsins, lawv siv tus Madecassoside no no los tso rau, los tshwm sim los ua lub tshuaj ntawm no no, ok. Thiab tus ingredient es lawv siv tau zoo tshaj plaws ces nws yog es Centella Calming Complex no ne yom, nws tshwm sim los pab ua dab tsi xwb. Tus Centella Calming Complex no ces nws tshwm sim los pab ua kom koj lub ntsej muag noo noo, kom ntsej muag noo noo thiab koj lub ntsej muag soft soft na yom, rau ntawm koj cov skin no, ok. Thiab nws kuj ntxiv es lawv hais tias muab deep soft calm na yom, ces tus ntawd yog tus los lift kom koj cov es nws los ua kom koj lub ntsej muag na es zoo zoo nyob no, ok, nws los ua ntawd. Ho tus tshuaj es lawv muab hu hais tias Madecassoside ntawd ces lawv muab los pab ua dab tsi ne yom, nws kuj pab los ua kom koj cov nqaij tawv tej nws hlav thiab nws ho yug dua tshiab no no, ok. Ces tus Centella Peptide thiab Centella Ceramide no ces nws pab protect koj cov nqaij los yog hais tias nws pab es tiv thaiv koj cov nqaij es kom koj cov nqaij nws noo noo thiab nws ho es tshiab tshiab tuaj no no, ok. Ces cov no yog cov es no ingredient los yog tias cov tshuaj es lawv muab sib tov los ua rau pob tshuaj ntawm no no, ok. Ces tam sim no ces kuv yuav los qhia nej hais tias nej ho siv pob tshuaj no ne nej ho siv li cas no, ok. So ua ntej nej siv pob tshuaj no ces nej yuav tsum siv es no lawv lub gel cleanser no no, ok. Lub gel cleanser no lawv yeej ua tshwm sim ua ke nrog pob tshuaj no, tab sis mas lub gel cleanser no ces lawv tsis muag ua ke no, ok. Nws muag nws tag haj lawm, yog tias nej ho yog member nyob hauv Anime no ces lub no nws yog 13 dua no, ok. Ho yog tias nej ua member ces pob tshuaj es Real Cica no ces nws yog 70 dua no, ok. Ces qhov no yog qhov txawv tus nqi no nws muaj nws, ho tus pob no nws muaj nws no, ok. Tab sis mas ntawm qhov line no ces lawv yeej ua ob lub, lawv yeej ua tag nrho qhov no los ua ua ke no, ok. Cov pob tshuaj no ces yog ib yam li kuv hais, yog rau cov sister nws phiv phiv tshuaj. Yog tias nej yog ib tug sister nyob phab nraud, yog tias nej siv qhov tshuaj twg los nws phiv, yog nej cov nqaij puj liab liab no ces pob tshuaj no yog nws rau nej no, ok. So ua ntej no koj yuav siv pob tshuaj no li cas na yom? Ua ntej no ces koj yuav siv, muaj lub toner, lub ampoule thiab lub cream no, ok, nrog rau peb lub no thiab lub ntxuav ntsej muag no, ok. Ces thawj thawj step koj yuav siv na yom, ces koj yuav tsum siv lub gel cleanser es ntxuav koj lub ntsej muag kom tag, ces koj mam los siv tau pob tshuaj no no. Ces hnub no ces kuv twb ntxuav kuv lub ntsej muag nrog lub no tag lawm, ces kuv yuav tsis qhia nej txog qhov no no, ok. Kuv yuav qhia nej tias cov tshuaj no ho siv li cas tuaj na. Ces thawj pib no ces koj yuav tsum siv lub toner no, ok. Lub toner ntawm no ces no yog vim rau koj siv na yom, lub toner no koj siv los pab es kom es hlwv tawm koj cov es bad bacteria los yog tej kib nyiab ntawm koj lub ntsej muag no, ok. Ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam muab tso rau daim ntaub no na yom. Ib yam li kuv nyob tim office xwb ces kuv tsis muaj cov ntaub es cotton pad no yom, ces kuv siv rau hauv daim napkin no xwb no, ok. Tab sis yog nej cov sister nyob pem tsev yog tias nej ho siv ces nej siv rau daim cov cotton pad es nws thiaj li tsis es rough rough los yog hais tias muaj muaj zog rau nej lub ntsej muag no, ok. Ces no ces kuv siv ib qho no no xwb ces kuv los muab ua wipe around tag nrho kuv lub ntsej muag no, ok. Ces thaum koj wipe around yog koj muab so koj lub ntsej muag no ces cov khib nyiab nws nyob ntawm koj lub ntsej muag na, ces nws yuav los kom tas na, ok. Ces koj muab so li no koj lub ntsej muag no tag lawm, ces kuv ho nyiam rov qab los muab ib qho me me ais ntawm no na, tso rau ntawm kuv phab tes no, ces kuv mam li los muab npuaj npuaj rau ntawm kuv lub ntsej muag es kom nws ho muaj nkag rau ntawm kuv lub ntsej muag thiab na yom. Ces lub toner no nws pab ua kom absorb tau koj cov tshuaj zoo zoo tso rau koj lub ntsej muag no, ok. Ces thaum koj muab tso li no tag lawm ces koj tos nkaus li ib ob nas this, ib ob second na yom, ib ob second es kom lub tshuaj no nws ho qhuav lawm ces koj mam los siv rau lub thib ob no, ok. Ces lub thib ob no ces nws yog lub ampoule na, koj los siv rau lub no. Ces lub no ces koj tso peb drop ntawm koj lub ntsej muag yom. Koj muab tso rau ntawm koj phab tes no los tau, ho koj cia li muab tso koj lub ntsej muag los tau yom. Ces tam sim no kuv muab tso kuv ntsej, make sure thaum koj muab tso koj lub ntsej muag no tso away from koj lub qhov muag na, ok. Tsis txhob muab tso ze ze koj lub qhov muag ib pliag nws ho lam nkag yuam kev koj lub qhov muag yom. Ces koj muab tso li no xwb, ces thaum kawg koj muab los massage koj lub ntsej muag na. Tus tshuaj lawv siv sim los ua lub qhov skin care no ces no lawv siv tus tshuaj es kom nws tsis txhob irritation koj lub ntsej muag yom, tsis txhob kub kub, tsis txhob ntsim ntsim koj lub ntsej muag los sis yog tias ntawm koj lub qhov muag na, ok. Ces qhov no ces koj muab tso ze ze ntawm koj lub qhov muag ib yam li tam sim no kuv tso los koj yeej tsis muaj teeb meem hais tias nws yuav ntsim ntsim los yog ntxais ntxais koj lub qhov muag na, ok. Ces qhov lus Meskas lawv puab tias irritations na yom, ces koj tsis muab qhov ntawd mus rau koj lub caj dab thiab. Ces koj massage koj lub ntsej muag me ntsis no. Ces thaum koj tso rau no tag zoo koj ntsej muag nws zoo na yom, nej twb pom tau tias nws tshiab tshiab thiab nws noo noo na yom. Ces thaum kawg nej pom nws zoo ntawd tag lawm ces nej los siv lub thib peb no, ok. Lub thib peb nws yog lub no na, lub cream na, ok. Ces lub cream no ces koj thiaj rov qab muab tso rau ntawm koj phab tes na yom. Ces koj muab tso all over koj lub ntsej muag xwb no, ok. Muab tso kom tag nrho koj lub ntsej muag no. Lub tshuaj no nws yog lub yooj yooj yim na yom, feem ntau zoo rau peb cov viv ncaus uas yog tias nej ho ua hauj lwm ntxov ntxov los sis yog tias nej muaj num ntau ntau ua es nej tsis khoom take care nej lub ntsej muag na yom, nej tsuas xav tau ib lub kom nws ho pab nej lub ntsej muag kom zoo thiab nws ho pab kom nej cov nqaij tawv hlav tau zoo thiab ho tsis muaj liab liab, tsis muaj kab laus kab txoov los sis liab liab rau nej lub ntsej muag ho tsis ntsim nej lub qhov muag thaum nej maj maj es nej muab tso ze ze nej lub qhov muag ces txhais tau tias pob tshuaj no yog pob es koj tau siv no, ok. Ces koj nej muab tso li no tag, ces nej pom li no xwb ces nej ready to go xwb yom. Ces nej tso lub sunscreen after qhov no tag ces yog tias nej ho tso makeup los nej tso makeup, nej ho tsis tso qhob peeb rau es nej cia li xav tawm mus los nej tawm mus, ok. Tiam sis nco ntsoov hais tias nej yuav tsum tau tso nej lub sunscreen na. So pob tshuaj no ces kuv twb siv ob pob na yom, pob no yog kuv pob thib peb lawm, qhov kuv pom tau hais tias nws pab tau kuv na yom, ces nws pab tau tias kuv ntsej muag noo noo, kuv ntsej muag tshiab tshiab tuaj thiab nws ho pab kuv cov es no liab liab nyob ntawm kuv lub qhov ntswg no na, es kom nws reduce na yom, nws pab tau me me hais tias kom tsis txhob liab liab heev na, yuav tsis tau hais tias kom pawv kiag tiam sis mas nws pab tau hais tias kom tsis txhob muaj cov liab liab ntau tshaj qhov ntau tau na yom. Ces qhov no yog qhov es no nws pab tau na, ok. So this is it. Yog tias leej twg nej phab ntawm ko nej ho muaj lus questions nug txog lub tshuaj no los yog tias nej muaj questions txog ntawm Atomy los yog tias nej xav become ib tug member Atomy ces tsis txhob ua siab deb no, ok. Comment below rau peb qhov YouTube channel thiab ho reach out tuaj rau peb no, ok. And kuv mam li ntsib nej dua lwm qhov channel no. Yog tias nej nyiam video no make sure nej subscribe los yog comment below, like thiab share daim video no mus no, ok. And thank you nej sawv daws, mam ntsib nej dua lwm daim video no, ok. Bye bye.